Sude mangkilala, sai lalap do na hurang, hurang jala hurang. Horas ma di hita saluhutna angka dongan sahaporseaon. Tangihononta ma muse hata ni Debata na naeng sipahusorhusoronta di bagasan ngolunta be. Martangiang ma hita. Debata na marhabangsa di banua ginjang, jonok do Ho Tuhan di angka na manjou goarMu. Ro do hami nuaeng Tuhan tu adopanMu, i ma laho marsomba mandok mauliate tu Ho di saluhut angka pambahenanMi. Di bagasan tingki on Tuhan naeng tangihononnami ma hataM. Marsaringar ma i di tongatonga ni ngolunami, jala sai sesa ma Tuhan dosa pangalaosionnami i. Holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Damang dainang dohot hahaanggi nang pinaribot, di sada huta na metmet jala na mansai lambok alogona, adong ma sahalak partani pogos ngoluna tinggal disi. Ndang sangaja ibana jumpangan sada mata mual na mambahen ibana longang. Alana aek ni mata mual i marsampur dohot sorbuk ni sere. Gabe sorbuk ni sere na haruar sian mata mual i mambahen ibana gabe mamora. Boi ma jumpangna marhite angka sorbuk ni sere i angka na pinarsintana. Mata mual na mambahen longang haadonganna, sasintongna boi do so mangkaluarhon sorbuk ni sere i molo didok sahalak partani i, nunga sae be nasa i. Lapatanna boi ma sohot mangkaluarhon sorbuk ni sere i molo didok sahalak partani i, nunga sae be nasa i. Alai sai lalap na hurang dope didok rohana di ibana nasa i. Jala sai dibereng ibana di jolo ni simalolongna sai tongtong adong sorbuk ni sere i. Sai dipapungupungu ibana ma i manang pigapiga ember. Diboan ma i tu soposopona laho dihabunihon. Anggo sorbuk ni sere i sai torus do diboan aek i sian toru saleleng ndang didok ibana nunga sae be nasa i. Dung i digohi ma muse tu angka goni, tu angka hudonna, jala gok ma dibahen soposopona. Alai tong dope sai marnahurang. Jala dihura ibana ma tano mambahen lobang na balga asa tusi ma muse pamasukonna angka sorbuk ni sere i. Torus dope marnahurang dihilala rohana. Sai dipasombu ibana do mata mual i torus haruar mardongan sorbuk ni sere i. Ndang olo ibana mandok nunga sae be i. Ujungna partani i mate ma dibahen aek i dohot dihungkupi angka sorbuk ni sere i di bagas lobang na hinuratna i. Mate ma ibana dihungkupi ala ni hisapna. Ala ndang hea ibana olo mandok nunga sae be nasa i. Amang inang dohot hahaanggi nang pinaribot, tung mansai hona situtu do tudosan ni parngoluan on di tongatonga ni ngolunta. Alani andigan do hita olo mandok nunga sae be nasa i. Jala godangan dope hita di angka ulaonta i manang di angka parkarejo, parhobas di kantor, mangkilala upa na nidapotna ndang tudos dope tu na niulana. Parboniaga jotjot dope mangkilala pandapotanna di toru ni na dihirim. Sahalak parsinonduk jotjot marungutungut ala mangkilala sai hurang diparrohahon parsinuanna. Parsinuanna mandok parsinondukna hurang mangantusi tu ibana. Angka dakdanak mandok natuatuana hurang burju. Sude mangkilala sai lalap do na hurang, hurang jala hurang. Andigan do hita boi mandok nunga sungkup be i? Sungkup ndang ala ni godangna, sungkup i ma taringot tu panjaloon ni roha do. Sungkup boi didok angka holan na olo mandok mauliate do. Ndang pola porlu hita mabiar mandok hata sungkup. Ndang na marlapatan i hita gabe so mula ulaon. Alani marsiajar ma hita amang inang dohot haha anggi nang pinaribot mandok nunga sungkup be on. Mandok mauliate tu Jahowa di angka na adong di hita be di bagasan ngolunta siganup ari. Alani gabe jolma na marlas ni roha ma hita manang na marolopolop. Ai adong do tarsurat di bagas ni Bibelta i di buku Heber bindu 13 ayat 5, unang ma marholong ni roha di hepeng pangalahomuna. Hasabamhon hamu ma na adong, Ibana sandiri do mandok, sandok na so tadingkononku do ho, sandok na so pasobuonku do ho. Manang di hata Indonesiana, di kitab Ibrani pasal 13 ayat 5 didok, janganlah kamu menjadi hamba uang dan cukupkanlah dirimu dengan apa yang ada padamu. Karena Allah telah berfirman, Aku sekali-kali tidak akan membiarkan engkau dan Aku sekali-kali tidak akan meninggalkan engkau. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata na marhabangsa di banua ginjang, mauliate situtu hupasahat hanami tu Ho. Dilehon Ho dope di hami tingki laho manangihon hataM. Asi ma rohaM ale Tuhan Debata, sai ajari ma hami di bagasan TondiMi, asa boi hami mangkasabamhon na adong di ngolunami be. Asa unang tubu di hami angka roha na naeng manangko dohot na laho mambuat na so unggasannami. Tuhan Debata, sai asi ma rohaM, sai Ho ma na mangajarajari hami mangulahon lomo ni rohaM. Sesa ma dosa pangalaosionnami i hupasahat hami daging dohot tondinami tu Ho. Holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Horas jala syalom ma di hita saluhutna.